Nu le pa, nupi te, phone jouse le boicha jouse. Ong jong kithi mei mei e lo le. Ong mo ka ha mei ti mei. Ka dang dong kisun dang dang ding. Hijongle, Pathen ngailutna jal in, tuni nikho, kibukim lou ho. Taokhomna nikho, tu kilhon in ka u te ho in deisahna eichan jeh uvin jong amaho chunga jong kipa thu avel in kahin sei in ahi. Chutin tah le, ka ji le ka vei a, ka nung langa tou ho, lhagao lam le tahsa lama kisunpi um tahtah pi le pu te ho jouse jong nabonchauvin, ka jana salam kahin bol uve. Imacha jong kahipon, lhasam pen, hatlou pen, aneo pen kahin, thepna jong kaneipon, kalhinna jong khatcha aumpon, hijongle Pathen mina hung ding kahi jeh chun, kasei khel kasei val jong hung ding ahin, lungset tah in neihethem diuvin nakomin kahung tao masa uve, kahung tao masa e. I tou ding le i sei ding tama tam ji, kigel toh ji, i hung ding toh ding le mangchai kei ji ho le. Mite asei sei le tua hi, kahung tu jong kahung tu mei thei hi, ajeh chu, chulai mun hi, i sei ham, mun theng ahitan, ei tabang, lhagao lama jong chapang mama, i kum a jong chapang mama. Hiche lai muna ga ding hi kisulna hin tah kanei, kakiphalam mama jingin, hijongle mipite ho in neihethem diuva kana sei, katepna hi intin, ka u te ho chu nahin musoh kei tauvin. Talent jong anei thei dan dan u hi, lasa jong them uvin, Bible chang, memory verse jong kei sanga chao tahtah by heart eilou le, lasa jong ong hei tahtah Pathen in ape. Tuni phat a hi, kei hi lasa dingin eigong u le, tuni, akap lou kium lou ding hijeh chun, lasa a isei louvin thusei dinga jong eigong lou ahi, ka palem toh hin kei hi, lasa na ding phat chu koima chan imohpi lou ding hi, kei chu kiham a kan sa hon hijeh chun, kipah mama in kei jong hi lasa thanom lheh jingin, ka loinu Ngaikim kan kitim jin phat khat le kahung sah ji hon chu ahi. Ka o hi leng val val, ka pa kati lou hi ti dan hi. Ka o leng val val in chun, changa kimoh sah ngam talou na. Chutabang a chu palem jong hi tuni la, tu jingkah a jong ama jong, tanglai ken, chomcha phat kaman chan in ama jong aman ding ahi. Ka kipah mama jingin, chulai mun theng ho a, Pathen kiphun mun ho a, phat neocha khat i la uva, phat neocha khat kaman thei jeh in Pathen ka thangvah in, chuteng le, na chung chibai kipana, amasapen in kasei nom ahi. Thu jong hi, hiti topic chung ding jong hung kigong poi, Pathen in eimapui, eipui dan dan a, tia chu kahung ding toh ahi, ka kisung a mama jing. Ni le thim lang, tuni khu nikho tabang ho hi Pathen in eimusah ho igel ding ahile, keima hinkho in jong kagel in ahile, kidang kasa lheh in. Thina ding, manna ding tampi tah lah a kon in Pathen in kei jong eina huhdoh in, chulai nikho phat hoitah ho eimusah in Pathen ka thangvah in. Chuteng tah le, ka u te ho jouse jong, i vet ding ahile, kimoh papa jing na, kipana mel, ipi ti sei, molhei sel a, acham chung uva, hiti eima i kichan ding le, i mood jong um pon tin, hitin kilha sisin, ahilou le, hiti mood set dingin ki um jing inte, hiti le amaho i vet ding ahile, kipah pah jing thei uvin, Pathen lam in jong kei sang sang in hat uvin, taona mang lang hihen lang, iti lang jong hile kei jong hin ka dalha lou hin, lhagao le tahsa amaho jong ka kisunpi mama ahin, hijeh chun amaho chunga jong kipa thu kasei ahi. Tuni nikho a hi kibukim lou ho taokhomna nikho ahi toh kilhon in ken jong chomcha khat keima experience a kon in kaneo a pat a kahung kisim tou dan ho pen neocha khat chu kahin seidoh nom in tin. 2012 in, Delhi a pat in chilang gam, eiho gam a hi kahung jon uvin, ipi chapang cha kahi nalai jeh chun asuhsah jong kahepon, kanu in burden lentah khat, hiche disabilities ho, ahilou le lhagao mangthai ding ho, i gamsung uva tam phat in, hiche lai a, keiho ka umnau quarter, nomtah a ka um lai tah u chun, hiti chun, service ho ahin nga in keiho jong, ipi ti ham jong kahepouvin ahin, hiti chun, tang chet in kahung nga uvin chulai, 2012 mun in, kahung uvin ahile, i gamsung uva ka um uvin, in bhara ho in kana um lele uvin, in mun ho jong ana kimu jou nailou, chuteng le, hiti Kolgam a hung kipeng a, in neo a pat a hung kisensah toh, chulai a i hung khanlih dan chu, neo khat nan, neo khat kicheina um jeh chun kei dingin jong hah kasa hon in ka u toh. Hinlah, Pathen mapuina jal in, Pathen in eimapui tou peh uvin chulai mun jong, mun hoi le mun pha tah a eipui ho, sopi ho, sopu ho chunga jong kipa thu kasei in, chuteng le chulai mun a i kikhop khom thei tah jeh jong Pathen ka thangvah in. Hiti bang chun, ka hung doh tauvin hile, ka nu hin, hiche pohnatna anei puma ka hung kalson nau chu, ministry phudoh ding ahin ti tan, hitia kum chu 2014 ni in, hiche ministry hi ana ki inaugurate in, chua first time camp akinei in, chua jong chu, ka u te ho, ka nao te ho ahilou le, kibukim lou ho tahsa a, mi tampi tah a camp a, hiti chun kana kiloikhom uvin ahile, ka kingai thei lheh jing uvin, a first time a kimutona chom chom uva, lhagao lama mit nitah tah nei puma pengthahna nei jong mi tampi tah aumin, chuteng le aji nei jong tampi tah aumin, chulai first camp a chun ka kingai thei dan a chu hiche lhagao a kimatna khat chu kana nei peng ahitan tin, kikhen ding jan ho vel chun, kap pum pum in hiti chun ka kilhanan thei mama jing uvin. Henu nang koma ka umdan nom te, ka nung ching nom tapoi. Chulai a ki um le nei jal nau, anung in in lang ka lhun ding le ka nom tapoi ti mi tampi tah aumin keiho jong, akikhen thei lou hijeh chun, amaho jong ache tauvin hiti chun ka kingai pum le chulai mun lhangai puma hi ko, ka u te ho jong chulai mun hi, alhangai jing u le, ahung nom jing u khat ahin, ahivangin insung gel hahsatna hijeh chun, ahilou le sum le pai pet tah jong chu umlou hijeh chun, hiti chun camp, kum seh in camp kahin bol bol uvin, 2024 nia chu akitvei channa camp jong hung damsel a lolhing tah a hung kichai thei jeh in Pa Pathen ka thangvah in ahi. Chutin tah le hiche ministry hung kiphudoh a pat hin, hahsat gentheina kani, amun a kium jeh chun, hahsatna gentheina, anopna ho jong aboncha keiya hung kithuh khom soh ahin. Sum le pai, ka nu in service ahin ngah na chunga, sum le pai jong, income source chu ka pa bouseh ahin. Aman anthot ho jong chu kini kham la dih dih mi dimset, hiti chun, ka um khom uvin ahile. Ka nu ka seiphatna jong hilou, ka nu hijeh a ka seiphatna jong hilou in, ama hi lungchang lentah Pathen in apeh ahin, hangsan tah in, hiti hin, hiche ministry hi lhadah lou hila Pathen a kingapna jeh in hichan a hung machal thei ahi ti chu ka sei doh nom in, sum le pai jong, nidang a chu, sum le pai ho jong, mi koma jong, ga thum lele ti jong hilou. Hiti chu genthei tah a, dal me, bu toh dal a kisuhto a, akini hang ham le chun chu chu ka vangphat u ahi jing tai. Sum le pai jong, hiti chun eikithopi diu, neo khat khat um jong le hi, like, alhangpi a chu, income ahilou le, sponsor akihi lou jeh chun genthei mama jing ahin, mi hijat jat, ka nu le ka pa in, ka u te ho a konin ngailut ji eihin lhon in, ka u kei le ka u hin, ka nu hin, ka neo a pat in, hiche ministry ahin bol a pat in, u neopi ho ahilou le u ning ho, hiti chun kei sang sang jong ahin ngailut in a, kei a neopi a kiselsah ding pen chu, u neopi chu ahin pang ji ta hile, ei jong chu i chapang u neo chu ana kiense pha ji in. Hijongle tua hi chu hi ka gel a hile, ka neo a pat a chu ka nu huchi khat ana tu chu ipi ham tile, kei ama in ka u te ho ngailut banga chu, kei le ka u in jong amaho chu, Pathen jal a ngailutna dihtah a ngailut theina huchi chu eina tupi jin Pathen ka thangvah in, ahung um khom khom in le, ka hung kingai lheh jing tauvin a, keiho jong, jing jong le khun u Lina, Monday jong le u Lina che ding hitan chong chu jan hi a maicham ho vel in jong, ka bonchang kei ven ka kap uvin ka ngai thei mama jing uvin hitia kikhen doh ding ho hi amaho jong eingai uvin en jong amaho kingai in ahi. Chuteng tah le, hiche ministry hung khat hung kibol a pat hin, ka nu hin loi le pai, aloi le pai pha adei cha mama jing in taona toh mitlhi pum in Pathen koma, kana tao jiuvin, bu le me ka neilou ding u jongle Pathen koma ka tao jiuvin, nikhat ni jong ka haimil thei poi. Kidang tah in Pathen apetpehna, Pathen loupina imusahna khat hin seileng, ka kikhom khom uvin jan in maicham ka sem khom tauvin, ahile, ateh lang ho tah ho na, ka u te ho, alen lang ho chu, tehse jap tia chu chadu ana um uvin, eivanga bongloi chu chulai a chu kg 1 a chu 400 val val hin tin cha chu, eiho, keiho dinga chu ki afford jou behseh lou hijeh chun kanu in jong tua hi maicham iman diu, taona iman diu, Pathen koma bongloi kithum diu, cha inop tah a idon thei na diu ati. Ahile katao, katao uvin, hiti chun keiho hi phat le phat a Pathen in aphat chat chat a eivah jeh chu kaseidoh nom e. Hijeh chun katao tauvin ahile, amen kati uva, kanu, hiti kot a pat a kapotdoh le, hiche kot koma chu polythene khat a chu bongloi kg 2 toh chini kg 1 ana kikoi in, koi jong helou. Hichu, chi hi, hichu nel atin, Pathen loupina chu kaphong uvin. Hichu chun jingkah in cha ka-ong uvin, tuitah in kadon uve. Chuti lou chun adang in jong khat hin sei be le. Kei hetna mong ngel ngel a na, kanu hi thil ahop dan nahet u chu, ahung phal dan nahet u chu. Intin le phun, eiho jong chu sponsor umlou, hiti mipi ti ho koma, hiti khat le ni in, hiti kg 1, an chang hiti an kha ho chu, hiti chu kijop mat mat hi na chulai tah chun. Asei chu 2014, 15 lang hi na. Cha chu, kanu hung phal val, eiho la, iti le chang bai khat a diu ta, u Ningpi hi chang sal a vet a hiti hung hi, hun ding na, um jing nam te ho vet vet jing lai ta in, pastor nupa khat hung hon in, amani chu, an chang te bag khat kitum chu ana pe to ta. Chule chun chona chu mi ho jong achoisah, hiti sagoh ho achoisah le, u Ningpi mit chu ling cheh cheh ta. An chang kithum nai lou chu, kithum nai lou. Ana khat na pi, kapan ana cho chu, an chang bela kithum nai lou, an chang tina chu chang ta lou. Chu kitum chu kanu hin, an chang tina chu chang ma, bag khat val ahisah ta chu, ana pe doh ta. Ana pe doh le, koima chan, ima chan sei ngam ta lou, he nu ka ti thei ta lou. Hiti hu ka vet sa lou chu, ka mit u ling cheh cheh ta lou. Apot doh le, achi doh le, ta ka nga lou ta chu, kanu chu ka bol cha lou ba ba na. Mi ho chu achoisah. Hiti ti chu, um kham kham chu na, ngailutna jal a ahung phal dan le, Pathen ngailutna neipa chu kasei na. Hiti chu ana pe doh ta hile, keiho ni ha, bu le, ni ka nei ta lou. Hiti le, u Ningpi hi phun chim ta lou chu, ama bu hun ding hi cha chu na. Pi le, ni ta hung le ta hi, na pe doh chai kei a, ta chu i mo lu ta chu la. Hei, boi mu kham ta Pathen an boi le, mu anui, anui na ma chu. Ele chi an chang bat a gala thei ham tia, akigot hon lai jing lai ta chun. Mi Bolero khat in, pasal khat in an chang bag ni hung tha kit in hile. Keiho jong chu mi le pum ni ki chu ka u te ho hin gentheina, ka u thu khom ho hin, kasei hi kajou hi pon, amaho jong thong leu chun na, chi sang sang a chu tamjo seidoh diu hi. Hitia hi Pathen in eimapui dan chu kaga sei hin tin. Hitia chu, boi nang hoi lam ho nahi ham ti ho, along. I khat song gela, numei khat in in thasah hin, amin jong sei hih ne ati e ti. Kilhai mang jal ta, tin le chu, chang khat kalhai uvin bag khat val na ngai na, bag ni hung pu ja chu hiti chun, Pathen jal in, aneh diu hi Pathen in, aniseh in, ngol ta lou, ngol behseh ta lou in Pathen in eimapui ho hi Pathen thangvah chim pon ahi. Ama hi anom mama ta in, eingailu ding u sopi u le nao nangho le boncha kei uvin Pathen in, eingailu ding in eikoipeh uvin, keiho jong kahai mel hih uvin, chomcha kipa thu kasei uvin, imacha bolpeh thei kanei pouvin ahinla, naboncha chung uva, ka u te ho, devotion jingkah a kanei uvin, nilhah a kanei uvin, sun a kikhop ho, hiti chun sun le jan a inampi u le eikithopi u ho, eingailu ho, chule mipi ho jouse nachung uva kakipa u jal in taona jong phat seh in amanpeh jing uve ti chu kaseidoh nom hin tin. Chuteng tahle, kasei ma bangin ministry khat, changseh in numei hina jal in kanu hi, changseh in ahin pan tan ahi, aloi le pai pha angaichat um tan ahile, chulai tah chun kapa pension jong pension nailou ahi na, changseh a keiho nu cha toh, hiti ka u te ho toh, insunga thomhao tah ka um lai uvin, Pathen in na toh khompi dingin, Evangelist pu na, Evangelist John, Evangelist pa, Pu John, kati u hin aphon, Pu John kiti jing e, Pu John ahin solpeh in ama jong thi ding tasa a, Pathen in chulai muna damna pe in, ken jong kamit tah in kamu e, kagu jing, amai ho jong thom a khop jing. Hiti chun kahung cheng khom uvin le keiho jong Pathen in eithilgon peh jeh chun kakingailu kit tauvin na. Ngailutna chu pung cheh cheh in, neopi ho, uva va hon jong Pu John, Pu John tin ahol le le jing uvin, hiti chun kangailutna bon khat chu hung kisem doh kit tan ahile, Pathen lungsetna jal in, lhachapu le lhachate ni, lhachanu, lhachanu ahung kithukhom hon in, hiti chun damlou ho jong kalal tai ti la umlou hila, hiche ministry tibukim lou ho akivetkol na chom chom a damlou ho ahin puipi hon in, sun le jan um talou, kei joh hi katha se jin tin kakitho ngap ji talou, pung 2, pung 3 imut nop lai lai le, kahung kiging ding a, emergency a damlou hung kipuidoh ding le, kanu khu numei hi toh chu hung kitho ngap be ji talou na ama jong hila, Pu John chun ahin kaitho jin, tahsa sang hung kitho ta tin tin, ani ni hon a hiti chun sun le jan umlou hin, kichol ti neilou hin, min ipi ti dem in dem jongle, ei amun a um kihetchen vang vang ahi jeh chun, hiti chun sun le jan umlou hin, koima cha u kanao ti jong, like, blood relationship umlou hila, hung kipui ta phat phat chun kangailutna sangpen a ajan ji hon in, taona manpi ji hon in, chuteng le adam jong tampi tah um jin Pathen kathangvah in, Pu John chunga jong adehset in kipah thu kasei nom e. Pathen in loipha, lhagao lama loipha peh jin, Pu John jeh jong achunga kipah thu kahin sei ahi. Chuteng tah le, tunia hi hin sei sei leng, bol vang kaha mai thei u hin, kakam lou hin na kei jong, ka u te ho hi kavet jing teng le, kamo lha seh seh jin. Ei, atahsa kikim sel hon, iti sei ham, ilung chamkim ji lou na, kahoi mo e kiti ji. Hepa nang jeh tah tah hi kavom jong hi kati ji. Hepa kamo ji, kanu le kilo le kamo di kahoi dom di hia kati ji le. Mo di ji. Kei jong tahsa kive le chun, kakibukim sel le ahivanga kingaiset nikho um jin. Chua chun chun a tahsa kibukim lou ahina chun chun a vang nu le pa leiset a henu hepa ti ding anei ji lou hi. Pun a um mama jing in. Ahin Pathen abel uvin, Pathen a pengthahna nei uva pat in henu hi amaho dinga nu anei tauvin, chule chun Pathen abel uvin. Kagilhal tuh chat jing le, kaka ding, kalung a um jin, kahung thum doh a kaka nom lou hi na, chule kathum uvin lang. Amel u vet ding jongle lungset um a um thei u ahi in, lhagao lam a ei sang hat jo ding jongle ei ti sei tham, ei jo a ti bukim sel jo kitilkhomna kinei jin in. Bible chang sim uva, kham kham uva, ho ahina thei kham kham a, la lam jong um kiho tu cha chi ti le, lungthim jin su ka vet nom jin a khu, la sa thei na te le no cha chom chom nei uvin en kam la, amaho kinung kiphalou hi chu alung kiphalou hi. Taona langa jong tho thei le jing uvin ei jo hin alung kiho jo ji lou hi in, hijongle, amaho jong ei hethem u tin tin. Ka ngailutna vang hi, ngailutna dihtah mong mong ahi ti chu kasei nom in, ajeh chu ngailutna ana umlou hile chun chulai mun hi umlou ding, chulai mun a jong kahung lou diu ahi na. Thil jouse hi gel a hile Pathen in lhagao a inu in akoipeh uvin, eiho jong ilung neo tapouvin tin na, ajeh chu tahsa a nu le pa kinei tahih jongle, tahsa a in kibukim tahih jongle, lhagao a vang Pathen in nu le pa pha eipeuvin, chulai mun a hi ibel ding u le, lhagao lam le tahsa lam a eitilkhou ding u, eipuihui ding u, hepu John, hepa ahin, henu eikoipeuvin, chule akithopi dang dang ho jong ahin na, Pathen in tahsa a nu le pa eikoipeh tahih jongle, lhagao beh a Pathen nu le pa pha eipeh jiuvin, Pathen thangvah diu ahin. Chuteng le chulai mun a Pathen kamchang kiphonna, o tah a eihoupina mun ho igel ding a le eiho chan dinga jong lom lou tah ahi. Ajeh chu lhagao lam a, tahsa le lhagao a chu mi kiphalou ding mong ahi na. Hijongle Pathen in ngailutna umna mun ati jeh chun eiho khat le khat ikingailutna chu Pathen in hiche ngailutna muchi neo khat chu henu a kona ahung, khat le khat ihung ngailutna chu Pathen amu jeh chun Pathen ithangvah uvin, chuteng tah le mun dang in ana um tahile, keiho hi kagel uva le, kakikai lena ding ka u toh, agina touna ho jong hah ding a, hijeh chun Pathen in thil eigonpeh ho hi, keiho hi kavangpha dehset uve ti chu kaseidoh nom in. Mun dang khat in um le kache jou lou diu, Pathen thu ama kamchang tah a, o kiphonna mun Kahinkho uva kajah talou diu ahin chu, pohnat um mama ding ahin na, ahin tuni hin kavangpha lheh jing uvin, tibukim ho sangin, tibukim lou kahi nom joh tan, ajeh chu lhagao lama hat thei uvin, chuteng le Pathen thu, kamcheng a Pathen in eihoupina mun tah ho jong, mu thei le, jachin thei le, tahsan thei a, ana um u hi, ken, ipi ti sei dam ka u te ho hina jal hilouvin, kipana ken kaphah jou lou jeh chu, kakipah mong mong e, kapahcha mong mong e na. Amaho jong, nao khat sunsun eitiuvin, atahsa jong lhingset hintin ama hi phat kipe le tin, eideisah mama jiuvin, eikisonpi mama jiuvin, eila imacha kihilou. Hijongle amahon eikisonpina jal uvin kahung ding hintin, hitobang phat pha eipeh kit jeh in Pathen avel kathangvah e. Kasei ma bang chun, genthei hahsatna dimset jong kithoh in, bu le me ngol dih dih tobang in bu kahin mang vang uvin, Pathen in, kanu in Pathen a akingapna le atahsanna, ngailutna neina pa chu alhasu hih in na, alhasu louna jeh in ka u te ho toh umlou jongle eitin kakikai hoi e le uvin hile tu chan gei Pathen in eimapuina le eiphatthei bohna ho hi nangho jal ahi ti chu kasei doh nom in, lhasim le hatlou sa kihi jeh chun, children ministry dinga jong lungset tah in nataona uva, neikopna ban uva jong neikop jing uvin lang, ahung theilou tampi tah um uvin, ahung nom mama jing, like outside the, Kangpokpi langa um ho ahilou le, mun dang danga um ho na, chulai a um kham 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 kisukhom u hi keiho dinga jong lhagao a kihalna le kisuhhalna khat ahin, keiho jong kipah mama jing uvin, kachung uva nathilpha bol ho hi kahei pouve ti chu athah beh in kasei doh nom in tin. Chomcha khat la dinga kahung kikoi ahin, ijat chan kalah ding ham jong kihepon. Tu jingkah phat a, Bible chang jong kasim doh nom in, Pathen in eihoupi jing le, kalhahsam nikho a eikaithou jing khat keima a dinga, hiche Bible chang hi ka favorite Bible chang ahin, maicham in jong kasei jing sa hin khatvei hin sim dan kate. Second Corinth bung 12 chang 7 apat chang 10 chan. Chule thil kilah ho anatsat behseh jeh a chu kakichoisang behseh louna dingin Satan thangkou khat eichun dingin kakichoisang louhelna dingin kachunga ling khat eikipen ahi. Keiya kona achemangna dingin Pakai anga thumvei katao tan ahi. Chutah chun aman, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi. Hatmona a kathahat kisuchamkim jeh ahi, ati. Hiche jeh a chu kahatmona a jong Christa thahat keiya achen theina dinga kipah tah a kason joh ding ahi. Chuti ahi jeh a chu Christa jal a hatmona ding cheng, suhlema umna, vaichatna, bolsetna, settona, hichenga hi lunglhai a um kahi, ajeh chu kahatmo kom le kahat jin ahi. Pathen in phatthei eiboh peh tahen lang. Chulai Bible chang hi, ka u te ho koma jong, adeh a ka u te ho koma jong, sei ding, kadeisah mama ahi, ajeh chu keima hinkho in jong, nungah hinkho ti tabang, nungah ti ding ham, hinkho khat ahung kiman phat in, en jong, hepna ahilou le, kiseiset kijapina tampi tah, ahung kiche to peh in ahinla, Pathen in hiche Bible chang a kalhahsam nikho a kalhuh teng le Pathen in hiche Bible chang a kona eikaithou ji Bible chang khat ahi jeh chun, kahin sei lhah hin tin. Hiche Bible chang hi, Paul in Corinth mite koma ana thot ahin, Paul in, tua kahin lahdohna Bible chang chu, Bible a he kahi poi, hijongle keima het kham kham a kahin sei ahi. Paul in hiche hi, Pathen koma a response na khat ahi. Ajeh chu, solchah Paul hi ivet ding ahile, Pathen a kipeh dan le a ministry bol dan le Pathen a kimanchah dan ho hi ivet ding ahile ama ana kisun ding lung agel laitah a chun Pathen in hiche, thorn in flesh kiti ling banga, atahsa chunga akoipeh chu Pathen ageldohna dinga akoipeh ahi ti chu, Bible chang a konin ken kamu chingin. Hijeh chun ama phat vang le, ama hoi vang le, ama hat vanga, ama power anei vanga chu, hiche ministry chu ana toh, Pathen natohna ahilou le thu aseina, hiti Pathen thu a kimanchahna ho chu ama a kona ahi ti chu, anom poi, Pathen joh chu, like, a a respond na hi na, ajeh chu ama ana kisun ta hen hile, Pathen loupina chu kimu talou ding ahi na, ama mi hina kona kimu ding le ka hun a bol, ageldoh ding ahi. Hichea chun Pathen hin ama aloupina le angailutna vetsahna chunga chun Pathen in achunga chun thil khat akoipeh tan na. Tuni hin ivet a hile, mi jouse, chulai a takhom a hung khom ho jouse bonchang kei uva, ilungthim sung uva le, ahilou le ihinkho uva, i life sung uva hi nin banga ichuh khat hi um teitei ding katahsan in. Mi jousen kinei cheh ding ahi, family problems ham, ahilou le sum le pai umlou jeh ham na, ahilou le hiti chu thil dang dang jat chom chom a, boina jat chom chom, ahilou le lunggim gentheina, hahsatna jat chom chom ibonchang kei uva ituh soh kei diu katahsan in. Hiti ma bang chun Paul in jong hiti Pathen thu a akimanchah lai, Pathen ling banga katahsa chunga eikoipeh ti, eilahdohpeh tan ti Pathen koma ngehna nei in. Ahinla, hiche neilahdohpeh tan Pathen tia angehna laitah chun Pathen adonbutna chu hiche hi ahi na, "My grace is sufficient for you," atin. Kalungsetna hi nanga dingin alhingset e atin. Tuni, tu jingkah phat in jong ibonchang kei uva ling banga eichuh ihinkho uva, itahsan, i Christian hinkho uva, lhagao lama kihat lheh jongle, insunga boina khat ahilou le, ichate, ijite, i u te, inaote chung jousea, hiti eisuloh phah ding, ling banga itahsa chung uva umte ho hi, Pathen in ipi jat hi eikoipeh eite o, ipi dinga hiti thil eikoipeh eite o, niseh a kitao a ti ho, igel ding lai, lhah ding lai, nei kha mai thei u. Hijongle Pathen in tuni jingkah phat a chu ipi seipeh nom ham tia ahile, hiche ho chu aumlou ahile Pathen ngaina um theilou ding ahi. Gentheina umlou ding le Pathen kigeldoh jilou ahi na, eiho ding ding, eiho tah mama jingin, genthei hahsatna, asalai in tohkhah le bou chu, kikhangtah jia, Pathen koma kibel jia, taona kimang ji ahi. Keima hinkho jong hiti. Chomkhat kahung kinungahsah got thim a hiti kahung vahdoh got thim jongle Pathen koma o kaja chet chet jing hile, insunga kapan jong, Boi, hung taokhomna mang hite, ati. As, kataokhom e, pa nang jong phat seh le, taona kimang mang jing kati. Ahile, kahung da ta ahile, achangseh a taona man ji tai hile. Chuchu, phat chomkhat jou a hi, kei jong chu kahung kap liu liu kit tan na. Kisei tam, hinkho chu na, Pathen a kona kigamlhat thei le chu Pathen ei, kei na pa chu. Intin le chu taona kaman talou. Intin le chu Pathen in einungkouna hin tin, thil khat kachunga hung chu kit in. Ahile hi Pathen koma ngaidam kakithum gangchang kit in kei jong chu. Kapa koma kache, Hepa nei taopeh o kati le, mo anui, kasei hilou, taona mangte kati ji phat le nada ji a, ati le, hilna dup chan a ding chau chu kei chu thip chan a kangai tan na, kei mo na hi jeh chun, hiti bang chun, ilhahsam nikho jong um intin, ilhahdai nikho jong um ding ahin, hijongle, hiche Bible chang hi, ilungthim sung uva kikoi jing uva le, Pathen ngailutna chu alhingset e tia le, aval umlou ahi na, achamkim e tia le chu, aval apa umlou ding ahi ti chu kasei doh nom in, chuteng tah le ka u te ho jong ahiuvin, tahsa a mi kipha jou, mi kipha jou ta hijongle, Pathen lungsetna vang chu ibonchang kei uva dingin akikim sel e, eiho chu half khat bou tina ahipoi na, ineo jeh uva ahilou le, ikeng umlou jeh a chu Pathen lungsetna chu neo khat bou ahi kiti theilou ahi. Ajeh chu Pathen in ibonchang kei uva eilungset soh kei u ahin. Hiti chun, Pathen in eingailutna le eilungsetna hi achamkim e tia kilah dinga, hiti kakigel doh ji hi. Kisei tam kisei sin kijapen ho kanu jong sei tai. Comment ho jat jat ahin sei ji ding le, kei kamu kaji, kalungneo ji vang in tin, kapohnat ji vang a, insung ivet le, kanu te ho pan, kanu kapa te ho pan lah dan ivet toh, mi ahelou ho hiti asei ji le, kapohnat ji vang. Kei kiu kiu hilou, ka u te ho jong akap jiuvin, amitlhi pum pum in, ataona mang jiuvin a, akipuna lheh jing e, ajeh chu, amaho ding tahtah jeh a chu, leiset a nu le pa neilou na ban uva, lhagao a nu anei, nu anei phat uva chu min, kam khat sei jongle kabonchang kei kei uva kakap jiuvin a, Pathen koma jong kataopi joh jiuvin. Hitia chu kaum jiu ahin, kasei ma banga chu Pathen in tuni a, eiseipeh u chu, hahsat gentheina hihen lang damlou veisetna hijongle, hiche ho chu itu jing laitah uva Pathen loupina kimu jo ji ahi ti chu kasei doh nom in, itu lungkim lou, ilhin louna, ihoimona, ihatmona laitah chu Pathen in idei u ahi na, ajeh chu eiho, alhin koimacha kiumpoi, hiche ilhin louna pao uva chun Pathen alhinna le Pathen aloupi kiphongdohna joh ahi ti chu kasei doh nom in, eiho, Eiho ihat pouvin ilhasam uve, ahivangin i Pathen u hing jing a chung chu ahat jingin, aloupi jingin eikaihoi jing uve ti chu kasei nom ahi ten. Minute 10 bou sei dinga kahung dingdoh ahin, ijat tam het. Taona item jong nalah ding ahi tiu hin, kakiphat lam dan hi kati, asei jing ve. Kasei ma bangin ka u te ho hi, video chun ahoi thei dan dan hi, aban teng le, kei sang sanga kanu ho, kapa ho angailu jo ve, nom tah, pa tah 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 hon angai tauvin na, U Beng ho jong la, simin u Vahsing ngai tah in asei chong chu, kamitlhi tui in eichup jing, O Pathen, thil hung ji teng le kathuh doh ji lou phat le, Pathen kamo tin hiti hon ka room in, chunga kave jin kamo ka jin, Pathen nahetna chu nache kati jin, Pathen chunga chu kakimo kaphah jin, chapang lunggel hina chu. Hitin le, hiche kisei sei kidemto aum nalai tah a, Gollhang Bempu jong Pathen in anjah in, la ngai tah a hin simin hile, mi jouse akap lou kium poi na. Mite a dingin imacha hihih jongle, he nu, keiho dingin naman tam e ati chun thil jouse cover soh kei ahi na. Kum 10 val ministry jong kibol tan, ka u te ho hin jong lhagao a pithahna dihtah a nei uvin kakipapi lheh jing uve. Maban a jong hiche sanga hi kahat joh uva, kamachah jing thei nadiuvin nataonau thupi pen a kangaichat hin tin tuni sun kikhop le itaona diu item chu masapen hin tin na, General tia hiche ministry hi Pathen tunsa ahin, hijeh chun Pathen in eimapui jing theina diu le, ka u te le nao te ho jong kum tampi tah ahin uva, ateh tah a keiva kajan thei diu le, kangailutna kamusah jing theina diuvin, keiho dingin neitaopi uvin ti chu khatna pen in kasei nom in, anina pen in, ken personally a kapohnatna, khangdong khat akihi jeh chun kakhangdon chan khompi ho kapohnat jeh in, bazar nunga iche teng le, gollhang melhoi tah tah, nungah melhoi tah tah, khamna thei, hiti lampi pam in aum ho imu ji teng le lai, akilai mama jing in na. Hiche jeh chun igamsung uva khangdong ho jong, khangdong ho jouse, icha inao te ho jouse, Pathen in ikhangdon lai pet a, Pathen jah thei a, Pathen in eisempeh nadiuvin, lunggil cheh in ana tao ute ti chu kasei doh nom hin tin, ipi ti kapat a, ipi ti kachai ham kahe poi, hijongle, amaho tah a kasei na ho nei ngai, kasei kit, kasei vang na lungset tah in nei ngai uvin lang. Keiho vang hi, ka u te ho kavet dan, kalungmol hei in na, kakipah jing uve. Ajeh chu, nei ngailut nau hi keiho kamu chen uvin, ngailut hem le hem lou kihel val val in, ngailutna dihtah a nei ngailut jiuvin, nachung cheh in kipa thu vel vel in kahin sei nom hin tin, chu taona iman diu ahin, taochaina hi kapa Mangboi in eichaipi u hen lang, chutin le kei phat chu achaina hung hitante. Tuhin, hiche point ni kasei ho dingin taona namang khom tante.